Jangan bukan gede doang, dalam ada cewek cantiknya. Bang Doli berhenti karena capek apa nyari cewek ini? Lah itu ada mie ayam. Udah mie ayam aja udah. Ayo, gua lapar dah, nanti makan dah. Beb, jangan lupa kasih ayam ya. Kata Encang suruh kasih ayam. Mana? Nah, ini saya kasih ayam. Mana? Itu. Astagfirullahaladzim, Bib. Lah si Labib, disuruh kemana-mana, susah banget ya. Jakarta mau ke Senayan doang, muter-muter olahraga. Jam berapa ini dia baru datang bocah ya? Kebangetan tuh si Labib ya, kayak babanya. Kalau apa-apa ketungkulan lu, ketungkulan. Ampun, dah cucu ya satu, sama buat sama babanya. Notos buat sama bapaknya notos. Bib, pulang dulu apa Bib? Udah nyai obat ini tong, ya Allah. Assalamualaikum. Salam, masa Allah dari mana tong? Kan tadi Labib udah bilang sama Nyai mau ke Senayan. Lah iya kan lu tadi ngomong sama gue ya kata lu mau ke Senayan, mau ngider. Lu ngapain lu kesana lama banget? Nyari sarapan sama lari pagi. Nyari sarapan pagi selama kayak gitu sampai 2 jam. Bagaimana sih tong? Kan tadi kan Cang Doli suruh beli mie ayam. Iya ngapa? Terus disuruh kasih ayam. Mie ayam disuruh kasih ayam. Iya. Ya udah kasih ayam. Kata Cang Doli. Iya. Lu suruh beli mie ayam sama Cang Doli. Iya. Lah mie-nya disuruh kasih ayam. Iya. Kata Cang Doli. Iya. Bagaimana sih Bib? Lu kasih ayam tuh mie yang udah jadi? Iya, lah kasih ayam. Iya lagi ya, lu kebangetan banget. Mie orang udah jadi kasih ayam, ya gimana Cang Doli lu? Ada juga tong, mie-nya yang udah jadi dikasih ayam, ditaruhin ayam, dibumbuin. Ah, kayak gua lu sama banget lu mah kalau dibilangin apa-apa kagak mau didengerin. Terus sana mandi bawa obat pangit lu, masa Allah dah. Lu nama pada bedaki tuh leher. Dari mana sih lu udah sampai kayak gini baru pulang? Tinggal sama Cang Doli. Cang Doli ninggal lu. Iya. Kebangetan pas si Doli gara-gara anak kecil begitu aja bahkan ditinggal ponakannya dewe. Ya Allah, ntar kalau Nyai ketemu biar Nyai omelin si Doli. Udah sana mandi dulu, bawa obat pangit, bawa obat taburan lu. Udah buat GC angus. Sana udah mandi sana. Enggak usah nongkrong gua udah timbain no di anu di bak. Awas, hati-hati jangan kepleset lagi lu. Ya Allah si Labi, bener-bener mandi susah banget lama banget bocah ya. Leo, bos Leo jadi bocah Leo, jadi anak. Bib, Bib, buruan apa tong? Nih ayah beliin obat tidur tong, pengen obat tidur nih, pengen obat pules tong. Lu mandi lama amat sih Bib. Labib, masa Allah dah gua mah. Siapa ini yang gua mau suruh ya? Labib, lu kerendam apa ngapa tong? Ya Allah ya Robi, dah gua mah dah, ampun dah gua mah dah, seribu-ribu ampun. Kepala gua pada ngebet, mata gua pengen tidur kagak bisa tidur, ini bagaimana ini beliin gua obat tidur patong datang. Labib, bocah di mana kali itu ya? Jadi sumur dia nyungsep apa ngapa tuh ya? Bib, dang, dang, Labib, Labib, Bib, masa Allah Bib lu di mana sih Bib? Lama-lama si mandinya tong. Nyai lu pada puyeng pada pengen malah tidur, kagak bisa tidur tong, lu di mana sih Bib? Ya Allah, Bib. Astagfirullahaladzim si Labib. Dia mungkal di situ. Lagi tidur bocah ya anak ya. Bener-bener kebangetan banget bocah ngeselin banget jadi orang dah ah. Hei, Labib, bangun dulu. Lah nyai beliin obat netong. Lu lah ya tidur, emang apa lu tidur? Ngantuk kali. Ya enggak ya, bulu aja kecil sama begitu. Tuh, udah bersih banget mandi mah tuh sampai mencilak tangan. Lah ini ngapa baju terbalik tong? Ya Allah. Pakai baju terbalik lagi. Udah ngantuk banget. Ngantuk bagaimana nyai beliin obat dulu tong, batalan tong, nyai puluh pengen obat tidur nih. Beliin obat tidur. Nyai beliin obat tidur gitu bentaran. Beliin obat tidur bentaran, tidak sono dulu bentaran ah. Capek nyai. Lu cepetan bangun-bangun ya tong ganteng. Baju ganti dulu bajunya. Bajunya itu terbalik, buka dulu, buka. Buka. Lagi si rumah jadi orang. Kan lu ganteng banget, Bib. Jangan ngeselin banget apa, nyai. Kan nyai ngurusin lu dari orlo. Bapak lu malu kan begitu. Kalau nyari lu sekali, lu di sini mulu. Biar bener, jadi orang mah. Jangan bader banget dibilanginnya. Kalau apa-apa buru-buru singgrah, buru-buru singgrah. Apa baju terbalik gimana urusannya lu? Lelet banget jadi anak laki. Leon kayak gitu. Makanya makan nasi. Ah, susah banget. Ntar beli nyai cepetan ya. Ya. Ntar nyai upain. Aduh itu udah kantongnya udah. Udah bawa sono. Ke rumah Nyai Roil ya, Nyai Roil. Anu kalau ada Nyai Roil ke apotik. Ya, kalau di Nyai Roil nggak ada, lu beli ke apotik. Nyai Roil beli obat tidur buat Nyai. Biasanya yang beli, kalau nggak ada di apotik ya. Nanti dah. Kesana ya tong ya, cakep, ganteng. Lah Nyai sini dulu tidur bentaran ya tong. Nyai pengen nyender. Iya. Lagi dah sana kita. Bentaran kita ya. Hati-hati lu di jalanan lu. Lalu tidur di jalanan lagi. Ya Allah punya cucu satu-satu, ganteng banget satu mata wayang. Bapaknya kagak ngeruin, emaknya kagak ngeruin, emang gue dari orang, ya mah urusin dia. Nyai. Nyai. Aku coba pulang. Sama si Bib, ya Allah lu dari mana emang tuh beli boba tuh jauh banget kali ya? Ya kalau sih, keras jalan aja pelan-pelan takut pelan. Emang nyerel nggak ada? Nggak ada. Ya Allah, terus lu ngapa lama banget dari tadi? Jalan pelan-pelan. Terus coba bangunin. Emang apa jalan pelan-pelan? Takut obatnya bangun. Takut obatnya bangun. Sekata-katanya aja lu. Ada juga pala gua puyeng, pengen tidur, gua pengen beli obat tidur, gua beliin sama elu. Begitu, bukannya obatnya tidur, takut bangun. Ya Allah, dah si Labi, pantesan lu bancang doli. Gara-gara mie ayam orang lu kasih ayam. Lagi jadi orang lu mah. Punya otak ada di dengkul. Lu sana tidur sana, udah malam. Ribet banget jadi orang lu. Lu sana tidur. Oh, punya cucu gede badan doang. Ampun dong gua mah. Labi, Labi dah. Ya Allah. Gimana kalau babanya kagak mau kuyang maya pada puyeng, si Labi dibilangnya begitu. Kelap-kelip lampu di kapal.